Tervist, head vaatajad! Algab järjekordne saade Ekspert eetris. Mina olen Mart Soonik ja seekord on mul hea meel tervitada külalisena, eksperdina Matthew Grandallit. Tere, Matthew! Tervist! Rõõmsid näha ja loomulikult on just kõige põletavam teema see, mille pärast me sind kutsusime stuudiosse ja selleks on Ameerika Ühendriikide presidendi valimised. Terve Eesti meedia on seda täis, tunduks just kui Ameerika asuks kohe-kohe meie kõrval, nii nagu asuvad meie kõrval tegelikult geograafiliselt Soome, Läti või Vene Föderatsioon. Aga kõigepealt enne seda, kui läheme Ameerika Ühendriikide valimiste juurde või presidendi valimiste juurde, siis mul on ka paar küsimust sulle, et ole hea, sa oled Ameerika eestlane, Eestis elav ameeriklane, on niimoodi õige öelda. Et mis tõi sind Eestisse? Jaa, et olen ameeriklane, elan siin Eestis, et ma ei ole väliseestlane. Mul ei ole sugulased või mingi seos, et mõnes mõttes ma lihtsalt sattusin suvaliselt Eestisse. Esimene kogemus Eestiga oli juba 2002. aastal. Ja siis olin paljon noorem loomulikult ja tulin siia ühe vabatahtliku programmis, mis toetas minu kirikud. Ja siis ma ostasin selles programmis, aga nemad määrasid asukoht. Et selles mõttes see oli väga suvaline, kuidas ma sattusin siia, oli saatus või mis iganes see oli. Ja see oli väga tore kogemus, et mulle väga meeldis noore ameeriklasena tekitas suurt huvi. Et Eestis oli just sellel ajal liitusid Euroopa Liidu ja NATOga 2004. aastal. Ja siis samalti oli näha, kuidas on vene keelsed elinikud siin ja eesti keelsed ja kuidas on oma vahel saavad, kuidas on oma vahel ei saa. Ja väga huvitav oli samalti Euroopas olla, kus on näha seda ajalugu. Ja tekitas huvi ja siis pärast mul oli võimalus tulla õppima 2008. aastal. Ja hakkasin Tartu ülikoolis õppima. See oli kahe aastane magistriprogramm ja ma olen ikkagi siin. Et siis see kahe aastane magistriprogramm on nüüd olnud 12 aastat ja on olnud teised võimalused ja väljakutsed. Ja mul on hea meel nüüd siis siin olla. Hämmastav. Kindlasti paljud vaatajad tahaksid küsida, et millal sa jõudsid selgeks õppida eesti keele. Täna on ta sul väga-väga heas vormis, kerge aktsendiga, aga kõik sõnad, mis räägin mina või kõik sõnad, mis räägid sina, on täiesti aru saada. Aitäh, see on väga armast, et sa oled vist esimene, kes on öelnud kerge aktsent. Enemus on ikkagi väga tugev aktsent ja eks see ei lähe ära. Et alustasin siis õppima eesti keelt, kui olin 19 aastane. Ja me kõik teame, et kui keegi on oskab kolm keelt, on kolm keelne või kahe keelne, aga kui keegi oskab üks keelt, siis ongi ameeriklane. Et ega see kerge ei ole, et õppida teisi keeli eriti minu jaoks, aga läks aega. Alguses ma õppisin intensiivselt ja suhtlesin hästi palju eestlastega. Ja eestlased on tunnud, et nad ei ole väga avatud, aga tegelikult kui inimesed tahavad nendega eesti keeles rääkida, et siis nad on nõus harjutama üldjuhul. Mul läks ümbes aasta aega enema tundsin, et ma sain suhelda mingil määral inimestega, aga ma juba ise tunnen, et päris selgeks ei ole veel õppinud, et alati on arenguruum. Täna siis rahvusvaheliste suhete dotsent on sinu ametlik tiitel. Millega sa täna tegeled? Mis on need põnevad uurimissuunad, mis on sinu ees avanenud? Millist vagu künnad, küsime nii? No, minu uurimishuvid ja uurimisfokus on üldiselt tekitanud sellest Eesti kogumused, et Eestis elades on nii huvitav näha maailmat, eriti kui vaatame jo rahvusvahelise suhete nurkalt. Et siis minu fokus ongi peamine vaikeriikide julgeolek, vaikeriikide välispoliitika ja eriti mind huvitav just sellised pehmed julgeolekuteemad, nagu kyberjulgeolek, energiajulgeolek, sellised militaarjulgeolekukysymykset, et neid ma ei ole eriti uurinud. Aga just sellised pehmed julgeolekukysymykset, et neid on väga huvitavad ja tundub, et aega läheb neid just veel täsmaks. Miks on Ameerika Ühendriigid Eesti inimeste jaoks nii olulised? Mis iganes selle toimu alati pildis? Kuidas sulle tundub? Milles seisneb siis Eesti, ma ei tea, ajaloo või tuleviku väärtus läbi USA?
No see on väga huvitav küsimus. Ühel poolt on lihtsalt see, et see ongi väga suur oluline riik, kui me mõtleme majanduslikult, kui me mõtleme, et näiteks USA võimekust muuta maailmat, et näiteks millised on globaalsed normid ja reeglid, on väga oluline riik. Aga siin ma arvan, et on just sellise liit ja suhtlus suhe, mis Eestil on USAga, et see on ikkagi NATO liige. Ja me kõik mäletame, millal Barack Obama küllastas Eestit ja ütles, et Eesti on hea liitlane, et võiks nagu teised olla ka nii nagu Eesti, et see suhe on kindlasti väga, väga oluline, aga see on, ma arvan, ajaloost tehtyd, et see, kuidas Eesti mõistab USA, et see on väga üldjuhul positiivses mõttes. Ja kui me vaatame Eesti ajaloost, et USA oli ikkagi riik, mis ei tunnistanud seda Nõukogude Liidu okupatsioon, mis poliitiliselt on ammu toetanud Balti riigid, nende eestiseisvust ja edu ja tänase päeval julgolek. Et siis ma arvan, on palju põhjuseid, aga ikkagi peab vaatama ajaloost, et miks on sellised positiivsed suhtumine. Sa oled kindlasti jälginud mõlema presidendikandidaadi väljaütlemisi nüüd nii varasemalt kui ka nüüd aktiivse valimisperioodi ajal. Kui palju nad on rääkinud Baltikumist üldse või meist? Nemad meile on tähtsad, aga kui palju me oleme nende agendasse lipsamisi sisse sattunud, kui üldse? No ma arvan, et kui me mõtleme nagu konkreetselt nagu Eestist kui väike riik või Lätist kui väike riik, et siis loomulikult palju vähem. Kõige olulisemad teemad on üldiselt NATOga. Et siis siin me näeme, kuidas on mõned nagu arutanud, et on vaja toetada meie liitlasid, et NATO on vaja tugevdada. Et siis ma arvan üldjuhul see Eesti ja Baltikumi teema, et see on osa selle NATO teemast või selline üldarutelu, et, nagu, et kuidas me suhtume oma liitlastesse. Et suhka spetsiifilise arutelu, et see on kyllä vähem olnud. Aga ma arvan, et see ei peaks olema mure Eestille, sest see no, neid valmised, mis praegu toimuvad, et see on ikkagi väga sisäriiklik pöördu valmised. Et amerikalaiset üldjuhul praegu eriti ei huvita nagu välismaailmat, et neid huvita pigem majandus, kas niillä on työkoht olemas, kas nende tervis on korras, kas kuidas me saamme hakkama selle COVID-kriisiga, selle pandemiaga. Et siis amerikalaiset tihti alati on vaatinud nagu sisäpoole, pigem kuin väljaspoole, aga eriti sellel valmised, et keegi ei võida, kas ta rääkib midagi NATOst või Eestist või Lätist, et ta võidab siis, kui on mingi teema majandusest ja selle COVID-pandeemiast. Ometi vähemalt Joe Biden on kusagil oma esinemistes, ma küll täpselt ei julge öelda, kus kohas, aga on vähemalt ära maininud, et Balti riigid peaksid tundma ennast turvaliselt, kui tema saab presidendiks, samuti just viimasel ajal eile, kui ma ei eksi, ta ütles, viitas ka Valgevenel, ütles, et ta toetab Valgevene oppositsiooni ja on nii-öelda rahva poolel Valgevene puhul, mitte siis tänase võimu poole peal, et ta nagu just kui leiab aega või kohta. No kindlasti üks sõnum, mis Biden on rõhutanud, ongi see, et Amerika ei saa üksi hakkama. Või no, et see pole tarvis, et üksinda edesi pyrkima, et on vaja, et just, et liitlased on olemas, et neid suhteid nendega on tugevad ja et see suhtumine oleks nagu aupaklik või et on siis hea arvostamine. Loomulikult see viitab ka Saksamaale, et kuidas on natuke pingeid olnud Saksamaa ja USA vahel, aga samalti see, et Trump on tihti pöördynyt tähelepanu just nagu kahepoolsed suhte, että USA-Venemaa või USA-Hiina eriti, et siis Biden on võibolla rohkem selle mitmepoolse suhetele. Et siis kui on liitlased, nagu Balti riigid, et siis kindlasti se ei mahu natuke rohkem Bideni võibolla nägemuses. Kuigi Trump võibolla samalti peaksin mainima, et tema poliitika võibolla mitte niivõrd retorika, aga poliitikas on ikkagi olnud NATO toetaja. Ja et tegelikult sammud räägivad tema kasuks ja üsna ametiaja algusest, aga ikkagi mainis hea sõnaga ära näiteks ka Eesti nimetades
eraldi, et Eesti on oma kaitsekulutused tõstnud vähemalt 2%-ni. Me teame tänaseks, need on isegi kõrgemad kui 2%. Et see NATO liitlastele meeldib ja meeldib ka eelkõige USA-le, kes tahab, et kõik panustaksid samaväärselt kui nemad. Täiesti aru saadav. Matthew, kuidas me oleme jõudnud siia maale, kus me tänaseks oleme? Meil on 40 minutit aega, saame natuke rääkida ajaloost ka. Et Trump on aru saadav, president, kes on täna võimul, tahab jääda võimule, aga miks juhtus nii, et just Joe Biden? See on väga hea küsimus ja ma arvan, Trump on muutuv kandidaat või vähemalt oli 4 aastat tagasi. Ja Obama samuti me peame jätma meelde, et ta oli muutuv kandidaat. Et kandidaat, kes ütles, et kui te valite mind, midagi hakkab teisiti juhtuma. Ja et see ongi väga huvitav ja mõnes mõttes Biden on selle muutuv kandidaat, aga see, et ütleb, et midagi muutub, aga hakkab nii olla nii nagu oli. Et siis see on mõnes mõttes nagu teismoodi, et Joe Biden esindab see normaalsus, millega amerikalased harjutasid ära. Et oli 8 aastat nagu Obamaga ja enne vähem see on tema sõnum, on see, et see viimast 4 aastat, et me võime et minna tagasi ja siis, arvan, et see pärast ta võitis, aga et see ongi huvitav, selle demokraatliku erakonna valimised olid väga huvitavad ja tegelikult ei olnud selge, et Joe Biden võidaks. Et siis mõnikord ongi üks tugev kandidaat ja me kõik teame, kes võidab, aga Joe Biden oli ikka ei olnud selge, kes hakkab võitma, aga lõpuks kõik otsustasid, et tuotada tere ja siin me oleme. Sulle enesele Joe Biden kui niisugune demokraatide lõplik valik. Kas meeldis kõige rohkem või oli sul teisi, keda sa oleksid tahtnud näha selles presidendi ralli viimases faasis? No, kui ma räägin austalt, et ma arvan, et tegelikult on neid, kes valisid selles demokraatliku eelvalimistes. Minu hinnang oleks see, et oli vist vähe, kes tahtis Biden kõige rohkem. Tema ei ole võibolla nii võrd karismaatiline, eriti kui on noored valijad, või progressiivsemad valijad, et oli teised kandidaatid, kes võibolla tekitas rohkem energiat. Bernie Sanders näiteks on kindlasti yksi nendest, kellel on paljon energiallisia tuotajat. Aga Joe Biden tundus nagu kuidagi ma arvan kõigidele kõige mõistlikum. Et siis seega ma arvan on paljon, kes on väga rahul temaga. Aga ma arvan, et on vähe, kes võibolla unistasid, et viimast 4 aastat, et kui ainult võiks olla Joe Biden president. Ma arvan, et neid on vist vähe, aga ma arvan, on samuti hästi paljon, kes on väga rahul temaga. Et ta on igatpidi pragmaatiline mõistlik kandidaat. Ja need demokraatid, kes võibolla mõtlevad, et ta ei ole piisavalt vasakpoolne, need, kes tuotasid võibolla Elizabeth Warren või Bernie Sanders. Et Joe Biden ta mõistab tema erakonda valijad, siis ta on ka nagu teinud otsustused, mis on piisavalt, et rahuldada tema erakonda. Ma arvan, et inimesed on ikka rahul temaga. Milliseks sa hindad kummagi kandidaati sellist reklaami või kommunikatsiooni, mida nad teevad turunduslikult, mille jaoks Joe Bidenil on ka natuke rohkem raha, aga nende sõnumid on totaalselt erinevad, et kui üks näitab leekides linnasid Joe Bideni nägu taustal, siis teine paneb kokku mustanahalised, valged, latiinod, perekonnad, räägib ühtehoidmisest, et kuidas sulle tunduvad need reklaamikampaaniad, et mis seal siis tegelikult otsitakse või millist valijat tahetakse ärgitada? No, üldjuhul, kui me vaatame Ameerika poliitikas, see negatiivsus on tihti olnud see, mis ikkagi mõjub. Ja me näeme, et kandidaatid või nende kampaania või need, kes on tootanud nende kampaania, aga võibolla, kes ei ole ametlikult, on ikkagi kasutanud sellised rünnakud või negatiivsed hirmutavad sõnumeid. Aga sellel valmised tundub, et on just need positiivsed sõnumid, mis on rohkem mõjukas. Et kindlasti, nagu sa mainisid nende kandidaatide vahel, on erinevat stiil ja retoorika. See kõneviis, kuidas nad arutavad, see oli
näha selles esimeses debatis, kus Trump oli väga, kuidas öelda, no, segas vahele, et väga julge, suhka tugev, karm, nagu sellist suhtumist. Ja see ei meeldinud paljudele. Paljudele mõtlesid, no, et miksi ei saa viisakas olla, et miksi ei saa teha sellist debatt, nii nagu meil on alati olnud. Muuses ta pärast järgmises debattis natukene tõmbas ka tagasi. Ja, püüdis ja. Näidata end, nii-öelda mõistliku poolt, kus ei karjunud kogu aeg America First, vaid lasi ka oponentil oma lauseid lõpetada. Ja seal teises debattis tal oli palju tugevam esinemine. Ja tema kampaaniasse, selle kampaania kommunikatsioon, et see on no, samuti näha, et sellised sõnumid, et ta üritab rõhutada neid sõnumid, kord ja õigust. Ja no, eks tema peamine eesmärk on ikkagi motiveerida tema toetajad. Praegu meil me olukorras, kus ei ole niivõrd oleline, no, kes siis praegu mõtleb, et kas ma valin Bidenit või Trump. Et see on oleline see, et kas need, kes toetavad Biden, kas nemad lähevad valima, või kas need, kes toetavad Trump, kas nemad lähevad valima. Et USA's ei ole kohustuslik valima, meil ei ole riigi püha, et see võtab ohverdus ja aeg ja planeerimist, et minna valima. Et siis ma arvan, et Trumpi sõnum ongi just neile suunatud ja tundub, et võibolla Bideni strategia on rohkem mõjukas, aga eks näeme mõne päeva pärast. Just nimelt ja eelvalimised tegelikult juba käivad. Öeldakse, et need on ikkagi läbi ajaloo kõige rohkem nii-öelda rahvast kokku toonud eelvalimised. Et kuidas, millega seda põhjendada? No siin on erinevad viise, kuidas vaadata. Et kindlasti on see, et me elame pandeemia ajal, et siis inimesed on rohkem ettevaatlik, et see, kes saadab võibolla postiga nende hääl, või see, kes mõtleb, et läheb varem valima, et seal oleks vähem inimesi. Kindlasti neid on, see on üks aspekt. Teine on see, et inimesed on rohkem huvitatud ja nad näevad, et see on oluline valimine. Et ma lugesin üks huvitav statistika, et näiteks 2000 aastal oli paljon amerikalaisia, kes mõtlesid, et vahet ei ole, kes on siis president. No, kas on Al Gore või George W. Bush. Et, no, et eks elu läheb samamoodi edesi. Et see oli enne 9.11 terroristi rünnakud, et elu oli teisikuna. Et, no, et mõtlesid, et no, vahet ei ole. Nagu. Nüüd inimesed mõtlevad teisiti. Et nad mõtlevad, et tegelikult vahet on, kes on president, kas on Joe Biden või kas on Donald Trump. Et nad tunnevad, et selle valmiste tulemus mõjub nende elu. Et siis see kindlasti motiveerib inimesed natuke rohkem valima. Jälgides USA telekanaleid, olen märganud ka intervjuusid noorte inimestega, kes ütlevad, et valimine on täna moes. Et noored tahavad valimistest osa võtta. Ehk et need elanikkonna grupid, kel võibolla ei ole aega, tahtmist, viitsimist, selle poliitikaga tegeleda või selle peale üldse mõelda, et ka nemad on aktiivsed või aktiivsemad võrreldes 4 aasta taguse ajaga. Ja kindlasti on päris mitu rühmad või sihtrühmad, kes on rohkem aktiivsed. Kindlasti noored on üks nendest vähemused, näiteks on samuti teine, et need, kes on võibolla eakad, nemad on kogu aeg valinud nagu päris tublisti. Aga see aasta, ma arvan, et kindlasti noored ja vähemused valivad natuke rohkem. Miks see on? Ilmselt see tuleb tagasi sellele, et noored tunnevad, et on rohkem mõju selles, kas on kliimapoliitika või kas on Black Lives Matter või no, mingi muu tegurid, aga kindlasti on selline tunne, et noored on rohkem motiveeritud valima. Aga samalti noored on kogu aeg olnud see lootus, et kandidaatid ütlevad või, et noored toetavad mind, siis läheb hästi. Aga lõpuks nad ikkagi ei vali nii aktiivselt kui no, eakad. Et võibolla see ongi see lõpuks aeg, millal see on erinev. Just, aga praegune seis, kui me näeme siis nii-öelda inimesi aktiviseerumas, osad on saanud oma valiku juba teha. Trump näiteks valis ühte meest, kelle nimi oli Trump, nagu ta ütles. Et tema on ka eelvalimistel käinud. Et siis täna nende seis on nõnda, et ikkagi paistab, et juba üle 10% toetab tänasel hetkel Bidenit. Millest see meile räägib?
No kui me vaatame, et need, kes on juba valinud, et nende osakaal, kes on valinud, kindlasti on suurem prosent, kes toetab Biden ja Trump kindlasti jõuab järele siis, kui on kolmandal õigel valimispäeval. Et küsitlusti järgi on näha, et demokraatid üldjuhul eelistavad sellise posti teel valimist, vabariiklased lähevad nagu füüsiliselt kohale. Võimalik, et see on just selle koronaviiruse tõttu, et kuidas nad mõjuvad neid riskid. Aga praegu ma arvan, et kindlasti ei saa teha mingi järjeldused. Et kun Bidenil on nagu ees, et siis nagu ta võidab, et Trumpi toetajad kindlasti nagu teivad selle palju, teivad järgi, et siis valimisajal. Ma arvan, mis tuleb vaadata, on ikkagi küsitlused. Riigi tasemel, osa riigi tasemel. Seal on ka vist 12% praegu või nii? Või no, et see sootub. Oleneb osa riigite muidugi. Jaa, et riigi tasemel võibolla natuke alle 10%, kui on sellise küsitluste keskmine. Et võib leida üksikud, mis on igal pool loomulikult. Aga iski see, mis on osa riigi nagu all, et neid esindajate koda piirkonnad, kui vaadata need küsitlused, et see on ka huvitav. Ja oli üks teglane, kes eelmine kord ennustas õigesti peagu ainuke. Ja see põhjus oli see, et ta vaatas just neid esindajate koja piirkonna küsitlused. Ja siis neid näitasid, et Trumpil tegelikult läks päris hästi. See kord ei ole nii hea. Et siis tundub, et küsitlusti järgi võidab Biden. Aga ma arvan, et need on neid, millele me peaksime pöörama tähelepanu. Mitte lisalt see, et praegu rohkem demokraatid on läinud valima kui vabariiklased. Täiesti selge. Kas Trumpi meeskonnal võib olla varuks veel mõni skandaal lisaks sellele, mis on juba nagu pikalt ja kaua välja toodud see Joe Bideni pojaga seotud afäärid ja nii öelda korruptsiooni kahtlused? No kui me vaatame viimased paar valimise tüklid, et kunagi ei saa öelda täpselt, mis juhtub homme. Nii oli Hillary Clintoniga täiesti vahetult enne valimise. Aga siin ma arvan, et vist ei tule. Et me peame mäletama, et see Clintoni skandaal, et see oli selle FBI, selle, mis on see eesti keeles luure agentuuri juht James Comey, et tema siis ütles, et me hakkame uuesti avama selle uuringut, et nagu vaadata neid meilide üle. Et see oli väga šokeeriv kiri, šokeeriv uudis, see oli pomm uudis, aga samati see ei olnud Trumpi kampanjast, või see ei olnud nagu Venemaast, et see oligi lihtsalt sellise osa valitsus, kes nagu tegi otsustus, et siis ma arvan, et kui Trumpil on mingi varus, et siis ta oleks juba ammu seda kasutanud. Nii palju inimesi on juba lainud valima, et siis ma arvan selle Hunter Bideni skandaal ja lugu, ma arvan, et see ongi vist tema viimane proov või ürunak vist. Just, et Toomas Hendrik Ilves on öelnud, et juhul kui peaks president muutuma Ameerika Ühendriikides, siis meie Eesti Vabariigi tänane valitsus peaks oma senisid väljaütlemisi või tegusid häbenema. Mis sina sellest arvad? Mäletad seda lugu? Ma mäletan selle lugu küll ja ma arvan, see on ikkagi suhtumine, et kui aktiivselt on USA nõus sekkuma liitlaste sisepoliitikasse, et kindlasti Poola ja Ungari võibolla tunnevad saarnane mure või mõte, et kas midagi peaks muutama. Ma arvan, Eesti üldstrategia, üldpoliitika kiinnitab, et jääb ikkagi tugev liitlane. Et see, et on üks minister, kes midagi ütles, et ma ei usu, et see ei oleks piisavalt, et mõjuda seda suhe väga radikaalselt. Aga ikkagi ma arvan, Eesti jaoks ongi oleline mõelda, et kes me siis oleme. Et kas me oleme osa sellest lääne demokraatliku maailmas, kas me tagame inimõigused, kas me tahame toetada sellist maailmat, kus on sellised väärtused, või kas me tahame olla pigem võibolla suhke idemaadega, kus on võibolla teised normid ja väärtused. Praegu on see jutt, et siis nagu mitte liberaalne demokraatia.
ja ma arvan, et enimus inimesed Eestis ütleksid, et ei, et me pigem ei taha mitte liberaalne demokraatia, me tahame, et ikka liberaalne demokraatia koos lääne maailmaga. Et siis ma arvan, et see on midagi, mille üle Eesti võiks ikkagi mõelda. Ja mõnes mõttes Ilves on kindlasti õigus, et kui me mõtleme edesi, et selle Bideni administratsiooniga, et nemad on kõve häälega öelnud, et nemad toetavad just demokraatiad ja tahavad demokraatiat liit, et edesi minne maailmaga, et ma arvan, Eesti huvides on ikkagi olla koos sellise demokraatia riikidega. Teil on täna temaatiline lips kaelas, et varsti on oluline sündmus, oluline püha nii ameeriklastel kui nüüdseks on see ka Eestisse juurdunud ja kinnitanud, et mis siis tulevikus juhtub, kas komm või pomm, nagu lapsed küsivad ukse peal, et millised on võimalikud tuleviku arengu stsenaariumid Ameerika Ühendriikide presidendi valimistel? Jah, see ongi väga hea küsimus ja mõned on mõelnud, et mis on siis USA demokraatia tulevik. Et mõned on vaatanud, et mis on neid demokraatlikud normid, et kas inimestel on õigus minna valima, et kas neil on kuidagi oma hääl nagu, või hääla andamise võimlused nagu piirutanud või piiratud. Aga ma arvan, et mis me kõik loodame, on see, et valmised on rahulikud ja et valmised teeb sellise kindel, aga selge võit. Et võib-olla napilt, kes võidab, kes kaotab, aga vähemalt see tuleks selge. Praegu on sõnumid, eriti Trump on öelnud, et need hääled, kes on tulnud posti teel, et kas on suurem võimalus, et nendega manipuleerida. Kindlasti on sellega oft, et tuleb palju vaidlused ja neid võib iga korral juhtuda. Aga ma arvan, et miks kõik ameeriklased loodame on see, et on kindel selge tulemus, mis kinnitab, et on just nagu inimeste valik, mitte nii, et on lihtsalt nagu kohtu vaidlused, mis kestavad mitte kuid. Ja siis on palju segerus, et kes siis võitis, kes ei võitnud, et kas oli hääled, mis ei olnud nagu sisse võetud või oli kuidagi kõrvaldatud, et kas jäid hiljaks või vaikka alkeri oli valesti või kõik neid küsimused. Loodame siis kom, aga eks varsti näeme. Just, et seda on peagi näha, aga mõned väljaütlemised, näiteks ka Trumpi pooldajate poolt, on natukene ikkagi muret tekitavad, et nad just kui nagu igal juhul tahaksid vaidlustada juhul, kui ei võida Trump neid valimisi. Ja me teame, et just hetk tagasi kinnitati ka uus ülemkohtu kohtunik ja seega ka ülemkohus on tänasel hetkel pigem vabariiklik kui et demokraatlik. Ja ma arvan, et kui valimise tulemused on kitsas või võit on väike, et ma arvan, kindlasti tuleb sellised vaidlused ja võib olla natuke segadus, kui võit on suur, siis väga vahet ei ole. Et kui on ühes osa riigis, kus on vaidlus, et kas nii oleks pidanud tegema, et kui on nii suur võit, siis need mured lihtsalt kaovad ja see legitiimsus ei ole, et sellise vastusargument. Aga kui võit on väga väike või tulemuse vahe on väike, siis kindlasti võib tekitada sellised vaidlused. Ja kui me mõtleme, et siis ülem kohtu süsteemis, et 2000 aastal, kui oli Al Gore ja George W. Bush, et siis lõpuks oli Floridas, kus oli ainult mitu saada hääli, vist oli 600 või midagi sellist väga väike summa. Ja lõpuks oligi ülemkohus, kes pidid lõpuks ütlema, et rohkem ei hakka siis uuesti lugema, et see uuesti lugemine on juba toiminud ja ongi kõik, et valmised on nüüd läbi. Et siis see üks kord lähitulevikus on see juba juhtunud. Loomulikult on võimalik, et see juhtuks uuesti, aga ainult siis, kui on tulemus väga, väga napilt. Just, et loodetavasti ülemkohtusse asja ei jõua või et kui jõuab, et siis ülemkohus suudab oma otsuse ikkagi teha. Millised on tänaste presidendikandidaatide meeskonnad nende kõrval, nende nii-öelda lähimad nõuandjad, tulevased asepresidendid ja praegused asepresidendid? Et kas selles on ka mingit vahet, mingit erisust, kuhu on üks või teine kandidaat
aktsenti püüdnud panna? No, ma arvan, kindlasti see on väga oluline, et USA on presidentaalne süsteem. Et siis siin me peame mäletama, et me ei vali ainult president. Me valime selle terve kõik ministerid. Et terve meeskond, see on nii oleline otsus, et siin ei ole nii, et see, kes on erakonna nimekirjas kuskil eespoolt, saab mingi koht ja siis oppositsiooni nagu erakonna liige saab teine ministeri koht. Kõik ministeri kohad on siis selle presidenti poolt valitud. Et isiklikult, kas Joe Biden või Donald Trump, kui nemad tahavad kerrigi, siis see inimene jääb seal ministeri kohas. Loomulikult senat peab kinnitama, aga üldjuhul, et lihtsalt president otsustab ja valib. Me oli näinud, et kui on teine ametiaeg, et siis kui Trump võidaks, et siis üldjuhul me näeme meeskonna uuendus. Et väga harva, kui samad inimesed jäävad samas kohas 8 aastat. Aga Trumpi ajal on väga huvitav, et on olnud see vahetus päris palju. Kui me vaatame näiteks välisminister või secretary of state, kaitseminister ja teised kohad, on juba mitu inimest nagu olnud seal ametis ja lahkunud, et siis ma ei praegu ei osku öelda, kas tuleb praegu jälle suurt vahetust ja muutust, kuna on juba olnud nii palju vahetust, et mõnes mõttes ma arvan on Trump leidnud mõned meeskonna liikmeid, keda ta usaldab ja kellega ta saab hästi hakkama. Biden on, tema puhul on võibolla oluline see, et ta on rääkinud, et tema tahab, et tema meeskond, ehk siis selle cabinet või ministerite kollegium, ma ei tea, kuidas on kõige parem tõlge. Jah, ministerite kabinet, mis iganes, jah. No jah, et see terve meeskond. Just ka valitsus, jah. Jah, valitsus, jah, et see meeskond peegeldaks Amerikat. Et siis me kindlasti näeme palju naisi, kindlasti palju vähemusi, mõned vabriiklased on seal. Ja samuti me näeme, et ta on natukene rohkem vasakpoolne. Et see erakond ikka jääks koos temaga. Et tema iso on väga keskne, sentraalne, pragmaatiline, aga ta saab aru, et tema erakond on temast palju vasakpoolne, et mõned kandidaatid samuti saavad koht, mis saavad rahuldada seda erakonna baas. Mina tunnen täna, et stuudios on erakordselt soe ja veidi kuum, aga kas USA valimiste puhul praegu selline kõige kuumem hetk on möödas ja tehakse veel viimased pingutused, joostakse nii palju järgi, kui jõutakse ja kandidaadid kulutavad oma raha ära. Ja siis nii on või võib juhtuda, et meil tekib veel üks mingi hetk, mingi kuum vaidlus, mingi kuum teema. Sa küll ütlesid, et vaevalt, et tekib mingi rünnak, aga et ma küsin siis nii, et kas see kõige kuumem moment on praegu möödas USA presidendi valimistel? See on väga raske ennustada. Ma arvan, et pigem mitte. Ma arvan, et ja eelmisel korral samuti selle valimiste järgnev periood. Me nägime näiteks, vist oli Portlandis või mõnes kohas, et selle Trumpi vastane protestid. Et inimesed, et ta ei ole meie president või sellised protestid. Et siis kindlasti ma arvan, et kas Trump võidab või Biden on kindlasti suur osa inimesi, kes on väga pettunud sellest tulemusest. Et siis, mis siis nendega juhtub, kindlasti on kusagil mingi protest või meeleavaldust. Loodame, et see on rahulik ja vaike. Et demokraatias ongi tore see, et kui keegi kaotab, siis nad lihtsalt lähevad koju, nad ootavad, ja siis 4 aasta pärast lähevad uuesti valima. Et meil ei ole kumba demokraatias, et võidelda või et oleks mingi rahutused. Et siis aeg näitab, aga ma arvan, et neid kõige kuumamad tundeid on veel ees. Eestis võib olla mõjus ähvardavalt või ehmatavalt see uudis Ameerika Ühendriikidest, et ostetakse relvi. Et USA on nii kui nii relvadega palju jama olnud, kui niimoodi siit Eesti mätta pealt vaadata, aga et nüüd ostetakse veel juurde ja uusi relvaomanike on rohkem, et tundub, et just kui kodanikkond valmistub sõjaks. Vaevalt, et see on nüüd ainult presidendi valimistega, aga ikkagi. Kas on see äreva aja sündroom? Ma arvan, et ilmselt küll. Ja see ongi üks väga ainulaadne aspekt USA kultuuris, on just selle relvakultuur. See on meie põhiseerises kirjas ja palju osa riikides, et see on levinud, et see, kes on jahimees,
või see, kes on lihtsalt huvi pärast või see, kes arvab, et see on tema siis julgeoleku turvalisuses mõttes. Aga jah, et ameeriklaste väga meeldib relvad ja paljudele on see küsimus, et kui palju on liiga palju, et ei ole. Et inimesed, neil on mitukend relvad nagu oma juures, et neid, kes on kollektorid või aga praegu, et miks võiks praegu on see, et praegu kui vaatame küsitlused on kindlasti variant, et demokraatid võidavad siis presidenti amet, samalti senat ja jäävad siis selle esindajatekoja kontrollis, mis tähendaks, et neil oleks tõenäoliselt, et teha mingi seaduse muutus, mis piiraks selle relva kasutus, mitte, et see oleks kättesaadav, sest see ongi põhiseaduses õigus, aga selle protsess, et kas oleks mingi taotlus või kas oleks mingi jälgimine või mingi andmebaas, kus inimesed peavad olema kirjas, et siis või mingi tüüp relvad, mis enam ei tohi osta suhke sõjaväe tüüp relvad. Et siis see on see hirm, et võibolla tulevikus on natuke raskem saada sellised relvad. Ja samuti on, praegu ongi pandeemia aeg ja samuti on aeg valimis ajal, et keegi mõtleb, et äkki me ei tea, mis siis juhtub. Minu mielestä Obama ajal 2008 aastal, et ostati ka, et kardati, et keegi võtab kõik relvad ära, et see on siis viimast hea võimalus nagu saada. Et siis minu jaoks, et see ei ole üllatus ja ei ole mure, et ameeriklased ostavad relvad, nad on kogu aeg seda teinud. Kindlasti saame piirida arutelu, et kas see on turvaline ja kuidas USA saaks vähendada nende tulerelvade surma juhtumid. Aga ma arvan, et see oleks teine teema. Aga jah, et see ongi üks eripära USA's. Veel natukene nii-öelda selle presidendi valimiste finaali lähedastest sündmustest, mis on nüüd just toimunud. Üks neist oli mustanahalise noormehe tulistamine jälle politsei ametniku poolt. Et küll politseiametnik enese kaitseks ja noormes just kui nagu ründas, aga see video on laialt levinud ja arvamusi on ka mitmeid. Õnneks praegusel hetkel on meeleavaldused enam vähem rahulikud. Väga vägivaldseks pole läinud. Jaa, aga ma arvan, et see kindlasti kiinnitab seda sama mõju selle Black Lives Matter liikumist, et neid protestid, mis varm nägime. Ja kui me vaatame näiteks selle meedia kajastu, et see natukene läks üle, et siis kui Trump sai selle COVID-koronaviirus ja siis terve tähelepanu läks tagasi just selle koronaviirus, selle pandeemia, samalti juhtimi arv tõusid, et siis jälle, et see on politsei tüllistamine, see mõnes mõttes toob seda tagasi esile, et tuletab meelde, et see ei olnud lihtsalt üks-kaks olukorda suvel, et see on jätkuvalt suur probleem. Ja samalti, et see mõnes mõttes annab legitiimsus selle sõnumile, et vaata, et on probleem politsei vägivallaga. Ehk et kui niimoodi küüniliselt öelda, siis selline vägivalla juhtum on kasulikum Trumpi sõnumile või toetab tema sõnumit, et kui te valid mind, et siis on, ma ei lase Ameerika linnade luppuda leekidesse. Ma arvan, et mõlemad proovivad seda enda kasuks kasutada, et kui on sellise meeleavaldust, et siis Trump on üritanud kasutada, et vaata, et need protestid lähevad vägivaldseks, et see ei ole rahu, et sinu turvalisus ei ole garanteeritud, et me peame tekitama kord, vahet ei ole nagu millised meetmed, et see me ei saa lubada sellised protestid. Ja siis kui on demokraatid, et nemad tultavad meelda, et jälle on üks noor mees, või noor naine või noor inimene, kes on saanud surma, kes peaks olema elus. Et siin ei ole põhjus, miks politseinikud peaks selle inimeste tappa. Et siis ma arvan, et see võib kiinnitada mõlemad narratiivid, aga selle konkreetne tapmise juhtum, pigem demokraatid ja selle meeleavaldus ja protestid, et see pigem võib-olla vabariiklased. Teine väga oluline uudis, koronaviiruse levik. Täna alati USA uudised algavad sellega, et milline on koronaviirusega seis Ameerika Ühendriikides, et mis moodi kandidaadid seda enese valimiste huvides siis kommunikatsioonis ja retoorikas püüavad ära kasutada ja valijaid enda poole võita? No see praegu tundub, et Joe Biden võidab, kui me vaatame kõik küsitlused. Ja see põhjus, miks ta võidab, on
üldjuhul koroona pandeemia, koronaviirus, selle mõju USA-le. Ja see arvamus, et, no, et võib-olla oleks saanud parem olla. Trumpi suhtumine on olnud üldjuhul suht positiivne, et, no, et midagi väga hull ei ole, saame hakkama, pole hullu, et selle vaktsiin tuleb kohe. No, ja kui me vaatame tema käitumises, et tal on suured neid mass... palju rahvast koos. Jah, et kui on see valmis ja kooslik või rally, et siis no, kõik tulevad kokku. Kyllä on niitä OS, aga inimesed on ikkagi tihedalt seotud ja no, on nähdä, että ta ei voi olla jälki niitä turvallisia meitliit ja reglit niin tihedalt. Joe Biden, että kui tal on niitä sarnaset kooslukud või synnyset, että ne on tihti nagu autodes näiteks. Et, kui me näemme, että Obama nagu rääkeb ja siis kõik tulevat kokku, inimesed on autodes või noh, nad on nagu väiksemas kogus ja autatud. Et Bideni suhtumine on pigem olnud see, et koronavirus on suur mure. See on tapav virus ja me peame tegema kõik, et kaitsta neid. Trump on rohkem rõhutanud just selle majandusaspekt. Et, et teeme kõik lahti, restoranid, baarid ja kinod ja et see teeb majandus palju paremaks. Et siis üldiselt on päris selge vahe, vähemalt sellise retoorikas. Ja millega meen on mul ka see, et eelmise presidendi, üldse eelmised presidendid on ju olulised Ameerika Ühendriikide jaoks ja nende väljaütlemised on olulised. Barack Obama on välja tulnud väga jõuliselt just viimastel päevadel ja muuhulgas on tõelnud ka seda, et Trump on kade koronaviiruse peale, sellepärast, et koronaviirusest räägitakse rohkem kui temast. Et kas selline eelmise presidendi toetus või avalik väljatulemine, teravad ütlemised ka mingil määral võiksid valimistulemusi mõjutada või on see tegelikult juba valijate jaoks otsustatud? No, ma arvan, et Obama ei hakka kellegi arvamust muutma, aga jälle, et kui arvatame praegu on 28. oktoobril, et siis praegu ongi eesmärk see, et neid, kes on juba otsustanud, et nad siis lõpuks jõuaksid reaalselt siis, no, et oma häält üle anda. Et siis Obama võib-olla on selles mõttes oskab motiveerida neid demokraatid. Et kui me vaatame näiteks eelmisel aastal või eelmisel korral 2016 ja siis 2012, et oli palju vähem demokraatid, kes valisid võrreldes 2008. 2008 oli hästi palju, nagu väga palju. Ja eriti kui vaatame näiteks mõned vähemused, et neid osariikides, kus Trump napilt võitis, Pennsylvania, Michigan, Wisconsin, et vähemused eriti ei lainud valima nii nagu vanasi. Et siis kui Obama rääkib, et siis no, ma arvan, et see on see, et üritab motiveerida neid, kes miinivikus valis 2008-2012, aga siis 2016 võib-olla ei kuidagi jõudnud valima. Et ma arvan, et see on tema eesmärk. Meil on olnud väga parem jutuajamine, Matthew, sinuga. Aitäh selle jutuajamise eest. Loomulikult on mul viimane küsimus, millega ma tahan saata lõpetada. Kõlab umbes nii, et kes on Eesti jaoks parem president ja miks? Või et milline on ühe või teise presidentuuri ajal siis suhted Eesti ja Ameerika Ühendriikidega? See võiks olla teistmoodi sõnastatud veidi pehmemal moel. Vali, milline küsimus sulle paremini sobib ja vasta. Ja, et noh, kui me võtme Eesti tulevikus, ma arvan, tegelikult Eesti on olnud päris heas olukorras. Kui me mõtleme 4 aastat tagasi, oli Eestis ikkagi ärvus. Trump oli kandidaatina, mitte presidentina, aga kandidaatina rääkinud, noh, et kui oleline on NATO, oli selline mure, et äkki teeks mingi kokkuleppe Venemaga või soojineks Venema suhetega. Aga tegelikult on viimast 4 aastat olnud Eesti jaoks sellise NATO-küsimuses päris hästi. Toetust USA poolt, sellise võimalust Eesti jaoks ühendust võtta. Mike Pence küllustas Eestit ja kui me vaatame jälle, et president ei ole lihtsalt isik, president on terve meeskond. Et siis selles mõttes on Eesti enne vähem rahul olnud. Ma arvan, see vahe tekitab pigem see suhka globaalse tasemel. Ja Biden kindlasti on see, kes võib-olla toetab liitlasi, võib-olla natuke rohkem, kui me mõtleme Saksa, USA suhteid. Kindlasti neid oleks palju soojem president Bideniga. Ja ma arvan, Eesti jaoks on huvi näha USA-Saksa suhteid tugev ja sõbralikuna. Kindlasti on see mitme poolsed suhtumine
multilateral suhtumine. Trump pigem kaldub teha bi- või kahepoolsed suhte. Kui me vaatame näiteks Põhja-Korea suhteid, oli Trump ja Kim Jong-un seal nagu televisioonis. See on tema üldjuhul see suhtumine. Välispoliitikas on Trump kindlasti olnud edu, kui me vaatame Lähis-Idas on mõned hiljuti mõned rahulepingud. Aga kui me vaatame Eesti üldiselt, ma arvan, et Eestil on parem ja palju vaiksed riigid, kui maailmas on rohkem sellise mitmepoolse suhtumine. Ja võib-olla üks mõte ka, mis saan öelda, on, et praegu tundub, et loomulikult keegi ei tea, aga tundub, et Biden vist võidab. Minu jaoks, mis on väga huvitav, mis tuleb jälgida, on, mis on siis USA's Trumpi tuleviku rool. Viimati on olnud neid USA presidentid või endised presidentid suht rahulikud, et Obama ei taha väga sõna võtta, nüüd natuke võtab. George W. Bush näiteks oli suht rahulik. Trump ei ole sellist tüüp inimene. Trump talle meeldib see tähelepanu ja ma arvan, et tema jääb sellise opositsiooni nägu. Isegi kui Trump võidab, ega ta kusagile ei lähe. Isegi kui ta kaotab, jah? Kui Trump kaotab, ta ikka jääb ja tema mõju on ikkagi olemas. Minu jaoks, et see on see, mis mine jälgeksin USA poliitilises kultuuris ja tuleviku mõjus. Suur tänu sulle, Matthew. Matthew Crandall, siis Tallinna Ülikooli rahvusvaheliste suhete dotsent, andis täna meile ülevaate väga põletaval ja kuumal teemal, ehk et milleks on Ameerika Ühendriikide presidendi valimised, mis on kohe varsti päral. Aga järgmine saade on pensionireformist ja saate külaliseks eksperdiks eetris on Tallinna Ülikooli vanemteadur Lauri Lepik ja saatejuht, hea kolleeg Katrin Saks. Kohtumisele!